blanca, negra, semiblanca, larga, semiblanca, blanca, corchea, coso. Después de la corchea viene la semicorchea, que suena así. Y después de eso viene la larga, que suena así, realmente, como dije anteriormente. Y por el contrario vuelvo a repetir cómo suena una blanca. Eso generalmente, coso, es lo que se denomina, aprender las notas musicales. Esto lo he estado dando mucho en lenguaje musical. Y por cierto, coso, estoy aprendiendo y me sale bastante. He mejorado mucho para mejorar mi ejecución. Sí, señor. Ahora, este uso me lo compró mi mamá. Si quieren, les puedo enseñar en el próximo video a cómo tocar intervalos, haciendo canciones fáciles de tocar. Bueno, un saludo.